Akibat hujan deras dengan disertai angin kencang, sebuah pohon besar yang berada di Jalan Raya Pandeglang Labuan, tepatnya di Desa Ciputri, Kecamatan Kaduhejo, Kabupaten Pandeglang, tumbang dan menutup badan jalan. Material pohon tumbang yang menutupi badan jalan memicu kemacetan panjang. Bahkan, tidak sedikit pengendara yang memutar balik dan mencari jalan alternatif. Petugas dari BPBD Kabupaten Pandeglang dengan dibantu warga langsung melakukan evakuasi agar jalur yang tertutup kembali bisa dilintasi. Beruntung tidak ada warga yang menjadi korban akibat peristiwa ini. Cuma dia tidak ada, cuma hanya kabel-kabel aja, kabel telkom gitu. Kebetulan kabel PLN juga alhamdulillah tertimpa. Ini berarti jalan-jalan juga pada macet nih, apa gimana? Macet lah, antara ini ya, Cikolek ke Cipacung sana cepat juga. Akibat apa Pak mungkin? Ya akibat ini angin, karena memang pohon juga udah tua. Selain menutup jalan, batang pohon juga memutus kabel listrik yang ada di sekitar lokasi. Kendaraan yang melintas akhirnya bisa kembali melintas setelah batang kayu berhasil dievakuasi ke pinggir jalan. Mungkin karena tadi cuaca hujan ya, cuaca hujan, terus mungkin ada juga angin, mungkin dari situ penyebabnya mungkin. Oke. Tidak ada korban jiwa nih? Tidak ada. Petugas menghimbau kepada masyarakat agar selalu waspada saat berkendara, terlebih saat memasuki musim penghujan disertai angin kencang. Ariel Maranus dan Andre Sopian melaporkan dari Kabupaten Pandeglang.